Sahabat, mau tahu bagaimana cara mengatasi batuk yang tidak kunjung sembuh? Ini dia. Pertama, tekan bawah belikat dengan ujung jari lalu getarkan. Yang kedua, tekan bagian yang menonjol dengan dua ibu jari kita. Ini menggunakan berat tubuh kita. Lakukan dua gerakan ini berulang-ulang, baik di bawah belikat kanan maupun di belikat kiri. Terapi ini kita lakukan sampai otot ataupun saraf di bawah tulang belikat ini terasa kendor ataupun lentur. Demikian sedikit ilmu ini, semoga bermanfaat. Pesan buat sahabat, senantiasa cek kesehatan kita dan berpikir positif. Dan jangan lupa tersenyum. Barokallah. Ya, terapi ini rasanya nikmat ya. Kita pengen mengulang-ulang. Ternyata tadi malam ini antri dah.